Goeie, fiskerijdagen, admiraliteitsdagen, gondelfaarten, glamour, allegoaryske optochten en dan noch al dy merkefeesten dy't gjin namme ha, mar wêr't elkenien wol hinne giet. Om it ek mar net earst te hawwen oer de einleaze stream oan sport en kultuereveneminten lykas skûtsjesilen en de PC. En dêrby stiet ek it feestfieren foarop. De muzikanten hienen wer in hele drokke simmer en de kastelein hienen yn ien wike har hiele jierynkommen alwer binnen. Feest betsjut yn Fryslân benammen sjonge en sûpe. Dus hawwe we de ôfrûne wiken net in tiid hân om de earne oars mei dwaande te wêzen. Sa moat Klaas Knot no útfine dat de Lelyline in nuver en djoer fersin wêze soe, dat kinne we blykber net sels. En we lieten Frans Timmermans fertelle dat as je op him en Habtamu de Hoop stemme, dat it dan ynienen better gean sil mei de wentebou, de sûnenssoarch en de berikberens yn it noarden fan it lân. No ja, eins kinne we dat sels ek wol fertelle, want soks stiet mei haadletters yn it programma fan alle politike partijen. It stiet ek yn it ferkiezingsprogramma fan de FNP. En dêr is fêst wol in fertaling foar de Grinzers fan makke. Net dat dy dat nijsgjirrich fine, want dy ha einlik mar ien doel altyd, dat is jild. Fan in oar nei harren ta. Dan is de Lelyline ek in stikje jild. De Grinzers witte sels wol hoe't se dat aansens fersilverje sille. Timmermans en Knot dy soenen sa linkendewei witte moatte dat it Noarden net bestiet. Of better, net as ienheid bestiet. It is ûnterjochte om te sizzen wy stypje it Noarden, want dat betsjut foar Fryslân en Grins wat ferskillends. Dat hinderet neat, mar sa kin je dus net wurkje. En dêrom sil der ek in lyts kreukje yn it ferhaal fan Aant Jelle Soepboer. Je kin net sizze, sa't hy wol docht, dat de regearing mear nei de regio harkje moat. Nee, de Keamer moat ûnderskiede wat de regio's wolle. De iene regio is nammentlik hiel wat oars as in oare regio en dêrom hite se ek regio. En eins moat dy regio sels regelje wat se sels wolle. In lanlik regear kin dat net. Dy kin foar it oare ek net in goed lanlik belied meitsje, mar dat is wer in hiel oar ferhaal.